әр таңның шымылдығын ашатын таңғы бағдарламадан ертең көретіндеріңіз. Жауапсыз сұрақтардың қарапайым шешімі. Күйзеліс қай жеріңізде жатқанын білесіз бе? Кітап оқу арқылы ауруыңызды емдеуге болатынын білесіз бе? Данияр Елеусіновтің кәсіпқой бокстағы алғашқы қарсыласы анықталды. Тері күтіміне қандай косметикалық майлар пайдалы? Ақылды білезік туралы естіп пе едіңіз? Арайлы ақ таңда төл арнада жүздескенше.